Naaiv yie ganh fiev daaih oc. 1434 pin sou. Fi^lipv^poi. Baulo fiev bun Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang nyei fienx, biux mengh waac. Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang. Naaiv norm jiu-baang se Baulo yiem Yu^lopc liepc daaih nyei daauh norm jiu-baang. Mangc Gong-Zoh 16 zaang. Fi^lipv^poi Zingh yiem Lomaa Janx gunv wuov norm Maa^si^ndo^nie Saengv. Baulo fiev naaiv zeiv fienx wuov zanc ninh zuqc wuonx jienv loh yiem wuov. Loh gu'nyuoz maaih camv nyungc jauv haih zoux bun ninh hnyouv mun hnyouv nzauh. Maaih deix tengx Tin-Hungh, Yesu zoux gong nyei mienh yaac qiemx ninh, nqemh ninh orqc. Ninh yaac hiuv duqv yiem wuov Fi^lipv^poi jiu-baang maaih deix zunh jaav doz-leiz mbuo. Doqc naaiv zeiv fienx hiuv duqv ninh maaih naaiv deix kuonx hnyouv nyei sic camv haic. Mv baac weic zuqc ninh sienx wuonv Yesu Giduc, ninh maaih lamh kaux dorngx ziouc maiv nzauh njien-youh haic aqv. Fi^lipv^poi jiu-baang mienh hiuv duqv Baulo buangh zuqc nyei naanc zingh, ninh mbuo ziouc gapv nyaanh fungx bun ninh. Weic naaiv Baulo fiev naaiv zeiv fienx laengz zingh ninh mbuo. Ninh fiev wuov zanc ninh yaac tipv deix waac nunc ninh mbuo jiu-baang mienh, kuinx ninh mbuo maiv gunv ninh ganh fai ninh mbuo buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic, ninh mbuo kaux duqv zuqc Tin-Hungh. Ninh yaac kuinx ninh mbuo zoux hnangv Ziouv Yesu nyiemc ganh zoux faix, maiv dungx ceng-hlo, maiv dungx zoux maux, maiv dungx hnamv zoux hlo. Ninh yaac oix bun ninh mbuo jangx zuqc ninh mbuo sienx Ziouv Yesu, ninh mbuo cingx daaih caux Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv, maiv zeiz weic ninh mbuo ganh. Yiutai Mienh nyei diuh diuh leiz Baulo yaac fiev jienv gorngv caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh wuov deix mienh duqv daaih nyei baengh orn caux njien-youh. Naaiv zeiv fienx mbuo doqc jienv mingh maaih camv nyungc mbuo hiuv duqv mengh nyei fienx gorngv njien-youh orn-lorqc nyei jauv camv yaac bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, kaux duqv wuonv. Fienx yaac gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh hnangv haaix nor, yaac kuinx sienx Yesu nyei mienh jangx jienv weic zuqc weic Ziouv Yesu diev kouv. Fienx yaac bun mbuo hiuv duqv Baulo hnamv Fi^lipv^poi jiu-baang mienh camv nyei. Fienx gorngv, Da'yietv zaang da'yietv yiemc caux 12 yiemc. Fienx nyei jiez gorn waac. Da'yietv zaang 12 yiemc, 26 yiemc. Baulo ganh buangh nyei sic. Da'yietv zaang 27 yiemc, da'nyeic zaang 18 yiemc, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Da'nyeic zaang 19 yiemc taux 30 yiemc. Baulo oix paaiv Ti^mo^tai caux E^mbaa^fo^ndi^tatv mingh Fi^lipv^poi jiu-baang. Da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'feix zaang da'juov yiemc. Baulo kuinx ninh mbuo oix zuqc mbungh win-wangv. Da'feix zaang da'ziepc yiemc caux 20 yiemc. Jiu-baang fungx zingh nyeic. Baulo laengz zingh. Da'feix zaang 21 yiemc caux 33 yiemc. Setv mueiz waac, naaiv se biux mengh waac.